Guys, ngolukké program adai kabong, ngoluk ukum to apine kasko domoga. So, Debo Bhai Vlog channel ukum through. Ngoluk pora gede si puto ba. Nggela kap. Odokké, aipé ngo, aipé moton na masul no, odokké nolu audience pé kinyibo kapé pidagan. Karena aipé sorang na pagata aipé poti tapé. Jiman paru ngolu try dak, odokké thank you, kaiye nolu jiman ngolu boktak so. Ríksutol dura paru. Orosin Golden Jubilee do, noluk Gomu hotel do ríksuto. Ngo maje maje gítíl duro, odokké, ampa, hodai sa ríksula do apung asina ngo binai, tare kamona korisu. Odokké longku komi aja jurung baru. Hei, hei. Odokké sé kai busin do busin aja ko asin do doying aja taiye. Dada korsi asin do doying taiye, silo first time ngo ukum to bul gíkérung, odokké dada bo to yummari do bapin do tomna do tomang. Tom ta kom Debo Bhai Vlog channel to kumuk suru. Ríksutol dura ronga kora dubar kilu bo genam nai. Odokké okolei kai ngolu ba ríksu kamu sura. Odokké silo first time ngoluk sé pora gede supu. Silo last ki motok gela. Aipé program dém sin aito aru tani aipé sina oto horo. Nai, ngolukké okobon aru committee aru tanié, public aipé mamuli ngolukké debone, main value dé dobone. Baki ngolu pak বহুত মানে কষ্ট কৰোঁ বা চেষ্টা কৰোঁ যে apung mépong, apung mépong, ménamar dém betul ilang kuma. Nolum kinyébon, kapé ika hon, kapé ima hon. No ngolu to aitop kato, tanié to pura sodung, houseful. Adai to pesin gíling. Gíling, mare tu baru. Karon no stage ot gíngku bondung bulu mopoti, mopoti emdung. মৰম চেনেহ থকাৰ কাৰণে আজি ইমান দেৰি লৈকে আছে। লাষ্টলৈকে আছে। গতিকে nolu émna guru moim sing gayok ka konim sing ka sim nokan gíyé pom to mine mujiro ekdom gílena émna guru de real pé ami ka kono kapa pom na. Okay, এখন ngok channel বিষয়ে। Ma channel mane, sé ngolukké bíro sé channel ektangko Debo Bhai émna khulitam dak. Ngosin lutul dung bí, émpidaggom supak bíkké 14,000 ko subscriber idak bhai. To ngo médung mane bísin da émpé mílo aine agér ko gerdupé sage. সেইকাৰণে 14,000 tani ko subscribe nam dé ইমান সহজ কথা নহয়, বা সৰু কথা নহয়। Ei, to orémsin, ngolu mémi langkula. Sage bí aipé ngolu, okai ko video pé, message ko video pé, orémpila nolusin da, kai ngolu bulum bím, ngolu ayang ko bikilai, ei, subscribe kil kangkilai ba share kil kangkilai, bí okai ko content kil kangkilai. Oke, aimula nolusin da, édémípé bím ayang ko bikil kangkito. Oke, sémma paku ngolum ayala aku leko da mépala goglang. Gogiye, gogiye nischoi. Ei, okay. Thank you so much. Ngolu dolusé, ngolu modok kudi ayang gala. Okay, welcome.